Mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih longx oc. Ih hnoi yie dongh mbuo daaih mangc yie nyei biouv orqc, yie gaengh ka'lau naaiv. Zinh ndaangc yie nauz mbuo yiem gu nyei dorngx orqc, wuov ndaangc heuc Fuv Jienh wuov ndaangc, dorh nzuonx daaih zuangx nyei orqc. Yie mbuo gorngv heuc bih baah biouv. Daaih aqv, gan jienv yie daaih mangc oc. Mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih longx oc. Ni mangc gaax yie naaiv gaengh ka'lau ziangh naaiv zuangx naaiv orqc, yie mbuo heuc bih baah biouv mangc gaax. Camv duqv ga'daic oc, aqv zuqc oc. Mangc gaax naaiv zungh orqc. Naaiv nzaangc naaiv, naaiv yaac maaih. Naaiv zungh, naaiv zungh yaac maaih naaiv. Naaiv aqv zuqc loh mangc gaax. Aqv nyanc duqv loh, maaih deix norm maiv norm maiv yangh yie nyanc duqv orqc, yie nyanc ga'miaqv mangc gaax naaiv. O, haaix dauh aqv nyanc gaanv deix daaih loh. Naaiv ziangh duqv cunv haic orqc, ziangh duqv naaiv ndiangx duqv ziangh mbienv mingh mangc gaax. O, naaiv nor waaic guaeqv gaeqv gaengh guangc. Naaiv yaac nyanc duqv naaiv hoc ni. Mangc gaax, dongh naaiv loh norm orqc. Ndortv ndortv haaix camv ndau. Norqc yaac daaih nyanc. Mangc gaax, fai cou zeiz. Ndiuh, wuov camv duqv ga'daic. Ndau naaiv, ndau naaiv yaac maaih, naaiv yietc zungv maaih 10 ziex zungh mangc gaax. Naaiv zungh aac, loz, bih baah biouv aac ni. Ndiev maengx wuov, ndiev maengx wuov ndau wuov, wuov yaac zuqc aqv, wuov yaac zuqc aqv mangc gaax. Yaac maiv hingh loh, muoz-doic aac. Haaix dauh oix nyanc daaih caux yie nyanc oc, daaih tengx daaih. Gaax naaiv, naaiv camv haic. Mv zungh yaac ziangh buangv nzengc. Naaiv zungh mangc gaax, naaiv ndiangx tov ziangh mbienv liuz mingh. Gaax naaiv. Bih baah. Kaeqv waac gorngv 枇杷 orqc, 枇杷. Mv diuh yaac zeiz. Orqc, naaiv norm mangc gaax se huv maaih. Huv orqc, huv guaengx guangc. Lorqc, guaengx guangc huv. Gaax naaiv hangc. Naaiv feix zeiz. Ndiev naaiv, ndau naaiv yaac zeiz. Hnaeng jienv njiec daaih feix coux hnaeng buangv mingh. Naaiv 枇杷果熟啦。 好多，喜欢的赶紧来哦。过了这个村就没这个店了。Camv aqv. Bih baah biouv zuoqc loh, mienh muoz aac, gan daaih tengx nyanc nor. Wuov ndaangc bung yaac maaih ni. Wuov ndaangc bung wuov orqc, wuov zungh yaac maaih. Wuov ndaangc lingh zuqc haih maaih loh, camv haic oc. Dorh mbuo mangc gaax. Naaiv, naaiv biouv hnangv naaiv orqc. Hnangv naaiv mbuo zorqv ninh naaiv maeqv guaax ndopv ninh orqc. Maeqv guaax ndopv liuz, zorqv ndopv maeqv guaax, nqanx ninh gu'nyuoz orqc. Maaih nyim camv nyei. Maaih i bei nor nyim orqc. Nqanx naaiv orqc, maeqv guaax ndopv liuz naaiv, gu'nyuoz hnangv naaiv oc. Naaiv nyim hnangv naaiv orqc. Yie mbuo heuc bih baah biouv orqc. Naaiv bih baah biouv ni, gu'nyuoz maaih bei nor nyim. Wuom yaac camv orqc, gamh sui gamh sui nyei. An buonc camv nor ninh ziouc gamh deix orqc. Yie mbuo an duqv zuqc deix ninh ziouc maaih deix sui. Maeqv gaax ndopv orqc, maeqv gaax ndopv daaih zuqc nyanc naaiv ni. Mangc gaax maah. Ninh maaih gu'nyuoz maaih, ninh maaih bei nor nyim orqc. Naaiv biouv aac, naaiv hnangv naaiv nyungc zeiz. Kuv haic oc. Haaix dauh daaih nyanc, caux yie daaih nyanc oc. Maeqv ndopv liuz, naaiv daaih nyanc. Gu'nyuoz maaih i bei norm naaiv hoc nyim orqc, maaih bei norm ni. Gamh sui gamh sui nyei orqc, kuv haic. Mienh muoz lueic duqv gu orqc, mbuo mangc nyei nyanc hnangv. Nyanc duqv yie ganh mv juoqc haic orqc, maeqv liuz ndopv nzengc nyanc aqv. Guangc guaix. Mv nyim mv nyanc duqv orqc. Mangc gaax, mbungx hlo mv hlo. Uv, hlo haic oc, muoz-doic aac. Mienh muoz aac, hnangv naaiv hnangv daaih gorngv muangx gaengh heuc orqc, zuqc hingh guai gorx orqc. Mangc gaax naaiv hitv gaengh heuc wuov mborqv fai zoux yauv yaac ngaih. Muangx duqv haaix nyei fai oc. Naaiv yie yiem gaengh ka'lauh orqc. Wuov jiex hnangv gorngv heuc duqv henv haic orqc. Heuc duqv norqc nyitc gau. Duqv yaac jiex hnoi domh mbiungc, ih hnoi dingh aqv. Ni. Mienh muoz aac, ih hnoi yaac zuangx maeqc loh. Orqc, mbuo mangc gaax. Mangc naaiv. Naaiv yie wetv jienv kuotv orqc, zuangx naaiv kuaaiv lingh. Ni. Mangc gaax. Ndaangc wuov dauh ong-yu orqc, wuov ndiev meih maaih kuaaiv lingh. O, mienh muoz mangc gaax yie mbuo naaiv deic-bung. Mbuo mangc yiem duqv nzauh mv nzauh. Ih hnoi mv deix se ga'maeqc ziqv orqc, wuov hnoi zuangx ga'maeqc mbunx mangc gaax. Naaiv butv jienv nyaah aqv, ndongc naaiv ndau aqv. Mv zuangx yaac mv duqv aqv. O, gengh se kouv daic kouv zuangx. Mienh muoz-doic aac, mangc gaax yie zuqc duanh guaix mv guaix orqc, duih mbiungc daaih, ninh bingx njiec ndau, yie dorh nor mbuoqc gumv jienv ninh, ninh ziouc yiem wuov buoz jaqv mangc gaax. Guaix mv guaix ni. Ninh zuqc hnoi butv baengc ninh yaac gan jienv daaih orqc. Mienh muoz-doic mbuo, yie ih hnoi yie gorngv cuotv daaih gaeqv zaangh orqc. Wuov, naaiv zaangh aqc daaih gaeqv haic, tor tor maiv dongz. Yie ih zanc yiem jienv yie mbuo nyei cuotv seix nyei loz-laangz oc. Yie ziux bun mbuo mangc orqc. Yie naaiv yiem hlang nyei. Yie mangc gaax mbuo, mangc gaax yie loz-laangz orqc. Mienh muoz aac, daaih loh. Naaiv zanc yie cuotv seix nyei loz-laangz yiem naaiv oc. Mienh zuqc zuqc nyei yietc norm laangz ceix ziex huov mienh hnangv orqc. Ih zanc mbuo mangc gaax, mangc duqv buatc ziex norm biauv. Naaiv ndiev maaih naaiv bung naaiv norm se liuc, liuc orqc, ninh mbuo zoux nyei liuc. Aengx mangc gaax, wuov daaih ngaanc wuov ndungh ndiev ziouc mangc buatc wuov ziex norm maaih biauv ziouc mangc duqv buatc bei huov orqc, bei huov hnangv. Haaix maaih deix mbuo mangc mangc mv buatc, yie mbuo yiem jienv haaix ndau gu haic nyei orqc. Nqa'haav daaih ngaanc wuov, wuov gemh ningv, nyei hnoi wuov yie mingh gaeqv mbaeqc orqc, gangh wuov diuh jauv faaux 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 taux wuov gemh ningv faan jienv wuov ndaangc mingh. Gu haic oc, nyorng duqv kouv daic, yie kuonx duqv ziex hnoi. Ih zanc aengx kuonx mangc gaax, wuov ndaangc gemh ningv taux lungh, leih lungh mv gu orqc. Mv ndau naaiv ih zanc mv ndau mangc buatc naaiv norm liuh se janx njiec naaiv zuangx biouv orqc. Mangc gaax ninh mbuo zuangx naaiv biouv aac. Ninh mbuo zuangx naaiv biouv heuc gamh zaaiv orqc, yie mbuo heuc gamh zaaiv. Ninh gaengh kaeqv waac gorngv saa tangx juic, se gamh zaaiv ni. Ninh janx, ninh hnoi janx nyei naaiv, ninh mbuo daix gaengh orqc. Aengx naaiv biauv-nqaang jiex maengx naaiv, naaiv nyungc heuc, yie mbuo heuc camh ndiangx lorqc mangc gaax. Naaiv normh muonz muonc nyei orqc, camh ndiangx. Naaiv nyuoz naaiv lomc gu'nyuoz nor maaih domh hlauv, yie mbuo heuc domh hlauv orqc. Domh hlauv. Mangc gaax, camh ndiangx. Naaiv se camh ndiangx aqv. Naaiv buo zongh mbaih, mangc duqv buatc naaiv buo zongh mbaih jienv naaiv orqc. Naaiv se camh ndiangx ni. Naaiv, mangc gaax naaiv domh hlauv, naaiv domh hlauv yiem naaiv camh ndiangx lomc nyuoz ninh maiv nangc hlo orqc. Mangc gaax naaiv diuh mbaeqc hlo hlang haic loh. O, jiex mingh haiz maaih norm mbaeqc haiz maiv zeiz hlang orqc wuov. Naaiv domh hlauv mbaeqc yie mbuo mv oix nyanc. Naaiv mbaeqc mv kuv. O, naaiv haiz maaih norm, haiz maaih norm maiv zeiz hlang orqc naaiv norm aac. Naaiv norm mbaeqc maiv zeiz hlang naaiv, naaiv norm hlang aqv. Nyanc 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 duqv nyei, yie mbuo mv oix nyanc naaiv nyungc mbaeqc orqc. Mv kuv yie mbuo gorngv. Naaiv se naaiv nyuoz, yie mbuo naaiv nyuoz, yie mbuo heuc gemh orqc. Gemh fai lomc fai. Yie caux yie nyei guaax nauz caux yie mbuo wuov dauh ong, mbuo buo laanh mienh mingh tor zaangc mangc gaax. Tor duqv naaiv, naaiv hangc nzuonx daaih orqc, dorh nor cie mingh tor. Tor duqv naaiv hangc, yietc domh ndui. Mangc gaax tor daaih naaiv aav dangh juang daaih lov daaih buov douz nzaaux oc. Mienh muoz aac, haaix dauh daaih juangc yie nzaaux douz fai? Yie naaiv buov douz nzaaux douz orqc, aengx diex hnoi yaac zuqc kangx, kangx orqc laapc, kangx dungz jaangh. Mangc gaax duqv naaiv hangc orqc.